Hello everyone, I hope jotono kaham nongna. So nahadi thumbnail nugui nai motamuti kisa to idea manai paikhana, the video is tamni topic no twi video o kisa discuss khaijaknai. So jara exam je phainai Sunday exam khlaijak High Court of Tripura ni, ya the LDC post ni. So nahadi jotono to I hope exam center rok naibai khana, tei oro kuno alka omo rokno discuss khailiya. Je nangmani kok koi ekta nahadi. This is the syllabus, fine. English, Maths and GK bai current affairs o tongnai hin saimano he da. There is no reasoning, oro kuno jaga reasoning ni kok mention kwrwi. So consider khai tongo reasoning ni phaiglak. But reasoning jodi bo phaikha hwnkhe koi ekta bujikha, jaise ki previous year questions o nai naimani reasonings ni kuno questions to phaya, but reasoning high level ni koi ekta maths ni no amo reasoning hai bo khobjago, bujikha, baksa baksa exam o hwnkha hwnkhe abono reasoning hin consider khaio ta, baksa baksa exam o hwnkha hwnkhe amo maths hin consider khaio. So a particular topic no bo ang kisa suggestions riwano phainai koyek din ni bisingo no ekdom khana ki soni positively jeswk dakti khaimano ang aboni suggestions tubi hayano. So acha tini je important discussion khaina naimani actually mo hai se do. Ano nongno kaisa jinis, kaisa topic information norok bai oro share khaijaknai tongo. Je notification o kaisa jaga emon information kaisa rijak, omo chwng hoitoba joto mokol ang alka videos to sai rikha, but oro jotono mokol kwklaikha, I don't know, but I have something to discuss with you. Nadi o question o ai o point o tamhin saka naila. The important notice o, notes o tamhin saka. The number of post to be filled up is subject to increase or decrease. Post bari phono mano, komi phono mano. Okay, fine, that is fine. Now, the point number 2 hwnkha to PRTC apply khainai, hwnkha PRTC bai apply khlainai rokni bagwi no already selected ba exam o achukna bagwi list rogo bumung phaibaikha, he da? But the important point is my oro 3 number point. Oro kisa norok nahadi. Ang ahaino sakha hwnkhe hoitoba baksa believe phaiglak hinwi nong bwskango no tongo omo. Nadi o point no nadi 3 number point o. The general category candidates may also apply for the post. Jara general category borok bai apply khaimano hin sao. Fine. Subject to condition that if no such suitable candidate is found from SC and ST category, bujikha, the post may be filled up from other than those of SC and ST category as per the provision of rule number 17 hin sao. Tamhin saka, jodi no chini borok rok ni bisingo, bujikha, sufficient candidates maya, je minimum cut off qualify khaimaya, minimum cut off bo bwswk ang sai rwano, kaisa important kok tongo aro. Acha, minimum qualifying cut off ma clear khaimaya hwnkha hwnkhe borok already ai borok next further process ni bagwi call out se khaijak glak. Kok de bujikha? Thik hai. So uske baad jodi noro sufficient candidate chini borok rokni bising bukung bara rok jodi no qualify khaimaya hwnkha hwnkhe to UR candidates no dai rijaknai. A bagwi no last time je recruitment wngkha, I hope, I think that was in 2021. Aphuru ni recruitment so chini borok rok ni post kwbangma khali thangkha. Bujikha, post khali thangma bagwi UR categories rok job tlang thangkha a jaga. Chini ST ni seat o bo UR rok no tlangjak kha. Bujikha? Okay, fine. Omo wngkha kaisa kok. Oro nahadi tamhin saka, last sentence oro tamhin saka, oboni kaisa rules tongo. Borokni district court ni rules o tongo do. Ano baksa question swngbaikha je, sir, o exam o negative marking da tong hinwi. Bujikha, hwnkha negative marking ni bagwi oro bongni kaisa je Tripura District Court ni recruitment rules porina naimani do, ang pori nainai kaisa interesting fact mankha, abo norok bai kisa share khaina nango. Bujikha, this is very important point, nahadi ang. So dekho yahan par, these are the rules. Bujikha? Oro kwbangma PDF o kwbangma pages tongo, ang tei unnecessary o kon thangliya. The direct recruitment rules o twi haikha. Recruitment rules o jephuru ang porina thangkha, there is some interesting topic, interesting matter je jaga norok bai ekdom very important to discuss. Dekho, tamhin saka, yahan par dekho, o point no nahadi kisa. The objective type multiple choice examination will be consist of three paper. Three paper to thik hai, chwng to saimano syllabus o to tinta paper no rijak hai da. OMR sheet o wngnai exam, OMR sheet o chwng nai phiya do. Thik hai, so OMR sheet o hwnkha hwnkhe to question to paper man bunani chances tongo. Acha, choro. But the fact is, oro nahadi, shall of qualifying in nature and marks secure therein shall not be counted in arriving at the dorkar kwrwi abo of je nangmani point o thangsino. For every, dekho, ye wala point dekho. For every correct answer in the written examination, the candidate will be answered 1 mark. Correct answer ni bagwi 1 mark rijaknai. Fine. अब देखो यहाँ पर twist. There shall be no negative mark for wrong answer. Mane negative marking kwrwi. Thik hai. Hwnkhe the questions not attempted will receive no credit or discredit. Je answer attempt khaijakya aboni bagwi kono marks bo manglak, marks to tanjaglak. Fair enough. अब देखो यहाँ पर क्या है। Candidates have to secure at least 30% marks out of 50 marks to qualify in the official language paper. Omo language paper ni kok sao jodi bo, but o jaga se. No candidate shall be considered to have qualified in paper 1 and 2 unless he, she obtain minimum 50% marks in the aggregate. O kokni meaning tabuk nahadi, bo jaga bachaikha. Chini saimano je marks, exam o bwswk marks ni wngna nai tongba, 85 marks ni, hai diba? Hwnkhe 85 marks ni jodi no 50% consider khaikha hwnkhe 42.5. Nwng jodi no exam o 42.5 maya hwnkha hwnkhe nwng next further process ni bagwi call se khaijaglak. Kok de bujikha? So jara hoito ba wansugwi tongkha na, 30, 40 mankha hwnkhe nwng kha pass wngkha nwng. Pass is not the fact bhai, behen. 50% marks mankha hwnkha hwnkhe se nwng further okoboni bagwi ringjaknai. Oro jodi bo tei kaisa point rikha je, provided that there will be relaxation of 5% hin sao. Paper and paper 2 saboni bagwi category, reserve category ni bagwi. 5% hwnkha hwnkhe bwswk wngkha ba 45%. 45% mankha hwnkhe mohaino 38 rok hai rok approximately lump sum jodi no hisab khaikha hwnkhe. But mudda kok abo ya, mudda kok wngkha je nwng out of 85, 85 marks ni bisingo nwng minimum, bujikha, 42.5 manna se nangnai. Kok de bujikha? This is the harsh truth je bongni condition ni hisabwi nwng 40 attempt khai kabukha, 42 manwi mankha, mohai confident tongphano, still you will be not qualified for the second round. Kok de bujikha? Aboni bisingo jodi no cut off high thangkha hwnkha hwnkhe to paikha. Nwng 45 manwi bo merit list o da phaino, this is the huge thing to worry about. Bujikha? So, jehetu oro negative marking kwrwi, ang puilani video rogo saka je cut off marks rok 40 rok tongano ba 45 tongano hin samani. So, aphuru I thought negative marking tongna hinwi nai. Bujikha, kyunki competitive exam to generally negative marking gwnang no wngo ba. Hwnkhe tabuk tini jephuru ang o rules no nai naikha bongni, High Court ni rules no nai naikha, appointment ba recruitment rules no nai naiphuru oro clearly borok swi rikha. Bujikha, negative marking to kwrwi. Hai de ba, kwrwi hwnkha hwnkhe nwng o je 85 marks ni 50% le manna nangnai nangnai, which is 42.5. Mankha hwnkha hwnkhe se, hoitoba jodi no ekdom tamni sanai 33 post ba, 33 post ni bisingo to borok panch jona 1:5 ba 1:3 khe ringano next further process ni bagwi. Hinkhe abo ringjakna bagwi jodi no, let's say 33 ni 1:3 khaikha hwnkhe 99, let's say 100 jona. Khe 100 jona je ringano, chini borok rok jodi no 100 jona no kadorop wng tongkha, hwnkhe 42.5 jara no minimum marks ringjaknai. Kok de bujikha? Tabuk romdi 100 jona no ringjaknai. Abse je joton sai, tamni sanai, chini borok rokni bisingo highest manwi tongkha, 60 rok manwi bo tongano, 70 manwi bo tongano, hai de ba? Hwnkhe 60 ni simi 50 mannai ni bisingo se 100 kai thangkha. Let's consider khaidi, 60 ni simi, mane 50 ni simi 60 ni bisingo mannai se chini ST rok no, ST rok 100 jona kai tongkha. Hwnkhe thori no 50 ni tola ni candidates rok no ringnai ba. Jodi bo je minimum cut off nwng 42.5 wng tongrakha. Hwnkhe already saka o 100 jona fill up wng thangkha 50 ni simi 60 jona ni bisingo. Hwnkhe to tai 50 ni tola mannai rok no tai ringjak glak ble. Kok de bujikha? So this is very important point. Muitu narwkdi o kok kaisa. So exam o jehetu negative marking kwrwi, make sure you mark everything. Bujikha? Jotono mark rwi kabdi, but basharte puila 1-1.5 ghonta, bujikha, 1-1.5 ghonta questions no emon bhabe no attempt khaidi je nwng ekdom 100% confirm. Bujikha? Karon 3 ghonta bwla exam o. Hwnkhe 3 ghonta o puilani 1-1.5 ghonta je confirm ekdom sure nwng abo chaka chaka marks mannai no in any cost o. Hwnkhe nwng abono puila attempt khaidi. Bujikha? Je questions rogo ekdom doubtful, bujikha, amono options rok bai eliminate khaina da rwng. options bai all eliminate khaikha hwnkhe hoito ba charta options ni bisingo duita automatic mo wngwlak hai manwi mano wngwi tongano pori naikha hwnkhe, he de ba? Hwnkhe tei bad baki duita ni bisingo no ekdom option eliminate rok khlainai mark rikha bo de. Kok de bujikha? Hwnkha hwnkhe mo wngkha norok bai kaisa kok sajaknai tongmani. This is very important, hoito ba baksa saimaya. Thik he. Ang bo saimaya no tongmani, to be honest. So, jephuru ko tini bongni recruitment ni rules ba policies pori naikha, oro ang tak ekdom clear wng thangkha, that is why ang nongno sai rikha. Bujikha? So, written no qualify wngna bagwi jotono tabuk written no qualify to wngnai no atla 42 point, jara pori tongnai rok to 42.5 rok mananno. But tak jehetu exam paper o negative marking kwrwi kha, bujikha, the cut off will be going to be very high. Last je district court ni, district court hinjago family court, family court ni je cut off thangmani amo ST rok ni cut off, I think it was 52 or 56, it was something in that range only. Bujikha, chini ST rok ni cut off aswk thangkha. Kok de bujikha? So, o je district court ni omo bo mohai rok no tongnai, 50 ni above no tongsinai cut off. Kok de bujikha? Jara ekdom serious aspirants, o 4-5 din kaham khe utilize khaidi. Bujikha? Tai unnecessary time waste rok ta khaisidi. Hwnkhe 50 marks anyhow tisana nangnai. Try khaidi 55 ni upor tonnani, so that merit list o tongnani. Bujikha? 55 ni upor o tongkha hwnkhe se further, next further process ba typing test rokni bagwi mane shanti khe practice khai tong manani. Bujikha? Typing test to wngnai. Hwnkhe nwng 45 manwi tongo nwng. Hwnkhe typing test khaima da chano, khaya da chano hin chinta khai tongkha hwnkhe that will not work out. Kok de bujikha? So, nwng jodi no 50, 55 ni upor jodi no manwi tongkha hwnkhe, you can definitely go for the typing test practice. Kok de bujikha? So, this is it. Omo no norok bai kaisa share khaijaknai tongmani. So, negative marking jehetu kwrwi, wisely attempt khaidi, time no utilize khaidi, and tei kaisa hwnkha hwnkhe phainai coming days exam ni swkang important koyekta suggestions twi hayano baksa swnghoro je, "Sir, porijak ya, tam porinai, tam poriya," kisa suggestions rok jarino. Okay, fine. Hwnkhe abono nasigwi no koyekta important suggestions twi hayano, dakti no twi hayano. Kaisa previous year question ni solutions twi hayano nong bwskango, so that you get an idea. And tei kaisa hwnkha hwnkhe ekdom ani point of view twi je je important suggestions nongni o particular exam ni bagwi, obono twi twi hayano. Bujikha? So, channel no subscribe khai toni baidi, share bo khaidi kisa chini borok rokno, jate chini o je post kwbang, ST rokni je post kwbang, omo jate kunu miss wngya twi. Bujikha? Jate alka categories rogo sogwi twi. Chahe bo LDC ho ya chini oro group D wng tongthwng. Jesphano. Bujikha? So all the best. Channel no kisa subscribe khai rwdi. Thank you.